Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq yaw nymr nymr laer zmq-awr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Daqyeqlav yawhuiq 6 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf taef-a. Baqburloq mirkhanq-anr Daqlir sanqpaq uvlanr luf ngae, aqyawf-euq mirkhanq-anr uvlanr nyani gharduq, yawhuiq yawmanr deuq caer-euq mae arlawr. Mirkhanq-anr uvlanr nyani gharduq yawhuiq yawmanr deuq caer-euq lafkhoer, yasiq tsawrganr anr-eu jawrshar dov-eu, yawnya khawf yawnya, yawbym khawf bym-eu, Daqyeqlav laer kur-eu tiq ghaq keuq mae arlawr. Khoer-euq lafkhoer Daqyeqlav laer kur-eu ghaq-anr caer-anr taq-euq baqdanae, mirkhanq-anr uvlanr-eu yawhuiq yawmanr deuq Daqyeqlav-anr nuikhanr maqshir-a arlawr. Daqyeqlav aqyawfmaf taf-aer nya dzaeq-eu mae, aqyawfmaf taf-aer ganr dzaeq-eu mae, aqyawfmaf taf-aer ghaqkhav dzaeq-eu mae, aqyawfmaf taf-aer jawrshar dov dzaeq-eu mae, aqyawfmaf taf-aer bym dzaeq-eu mae. Khoermirnae tsawrhaq khoerdeuq Daqyeqlav-anr nuikhanr maqshir-a. Nuikhanr maqshir-eu mirnae aqjox janr-euq nga laer ngeur nar, Sanqpaq-euq maeqshi le-awr nae, 30 nan heu-euq lafkhoer, nawq-anr maqngeur-eu Miqyaer nuighaq-anr maqaer, nuideuq-anr maqaer, uqduq tanq-eu tsawrhaq jawr nar, arlaq jaqshir-euq kuv-anr nyaef-anr ma laer laefma tor naeqlaf laer aer ler-euq mae arlawr. Khoerngae, sanqpaq ghaq Daqyeqlav-anr bae maqnoeq keuv-a arlawr. Tsawrhaq khoerdeuq Daqyeqlav-anr lavsaef mawf-eu baqdanae, sanqpaq-euq maeqshi le-awr heulof-aer laefma bi tor ler-euq mae arlawr. Aerlof-aer sanqpaq ghaq jir aqyawf-anr maqngeur-eu nuideuq-anr, nuijeq-anr, nuighaq-anr, uqduq tanq-eu deuq-anr, arlaq jaqshir kuv-anr nyaef-anr ma laer nuima tsaq-eu mirnae laefma tor naeq mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, mirkhanq-anr uvlanr-eu Daqyeqlav naeq-aer tiqkawv lof-aer huiq-eu khoerdeuq, povmawr maq sanqpaq-or laer, nawq-anr maqngeur-eu nuighaq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr nga laer aernaeq mae arlawr. Khoerghaq aqsur ghaq nga laer pyaev caer ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-eu Daqyeqlav pyeuf mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, sanqpaq aqyawf nae laefma tor-euq gar noeqmawr lar-awr nae nuima cawv mae arlawr. Daqyeqlav-anr arlaq jaqshir kuv-anr maqnyaef-anr mawf-a arlawr. Aqjeq mirnae nga, aqyawf ghaq yaghoe-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Yasiq tsawrganr anr duidui-eu tiq ghaq pyeuf mae. Aqyawf-anr cawba nya duidui-eu tiq ghaq pyeuf mae. Aerkhawf ni, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae khawf ngeur, sanqpaq pyeuf-eu mirnae khawf ngeur, aqyawf nae ngaeqcaev tmrcaev-awr aqyawf nae sanqbof bofcaev-euq gar aqyawf maqleur ler nya arlawr. Khoermirnae, mirkhanq sanqpaq Daqyeqlav-anr nyaef-awr, aqkuir aqlaf paf cuf-awr, arlaq jaqshir kuv-anr nyaef-anr ghae mae arlawr. Daqyeqlav-anr arlaq jaqshir kuv-anr nyaef-anr ngae nan, sanqpaq jov-aer naeq nga, Daqyeqlav-or, nawr uqduq tanqlaw-eu Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bibuq-ir luf-ur laer aer nae pyaeq-anr ghae-awr, tiq ghaq-iq maqngawq pan nya paq-aer, khaqlo terbyaf ngawqtaeq mae arlawr. Khoerngae mir sanqpaq miqyoq khavler-a. Gaq-euq nyir deuq-or, garkawv heu-anr aqduimaf sharnoeq-awq sher. Daqyeqlav-euq daefzir-aq, arlaq jaqshir kuv-anr nyaef-anr shaw-euq mirnae, buq-ir nya-eu garma maqpar dan-a, teuvdov nya-eu garma maqpar dan-a. Arlaq jaqshir-aq, shaqjir yawjmq dzaq-eu arjeuq arca pyeuf mae arlawr. Shaqjir yawjmq dzaq-eu, tsawrhaq yawdaef dzaq-eu, jeqzaq yawdaef dzaq-eu, aqgeu jeq jeqzaq nyaef-anr khawf, mawrner nyaef-anr, aqnyoq nyaef-anr, cifmyaef nyaef-anr khawf dzaq-eu jeqzaq pyeuf mae arlawr. Daqyeqlav tiq ghaq-anr taef-aer nyaef-anr ngae maqdzaq-aer jov ghae la arlawr. Aqduimaf tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae sharnoeq-awq sher arlawr. Aerkhawf Daqyeqlav Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer guiqlanq shar-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer lafjeuq shar-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer noeqtmq mae arlawr. Arlaq jaqshir-anr maqhaw-a arlawr. Khoermirnae Sanqpaq Miqyaer Daqyeqlav-anr bae mqtav ghaqkhaer bi oe nae bi cawba le-euq mae, arlawq. Mqtav ghaqkhaer oe-awr Daqyeqlav-anr cawba le-euq aqjox-aer cawba le-euq nga. Arlaqjaqshir tiq mawr-iq Daqyeqlav-anr maqkawv-a, arlawq. Uqcif mirlan ni Baqburloq mirkhanq-anr-euq yawhuiq yawmanr deuq, sanqpaq deuq, nuima maqsar, arlawq. Tiqdeuq-aq Daqyeqlav-anr muir deuq-aq laqkhaq caer mae, arlawq. Daqyeqlav-anr gaq-eu deuq-aq nuima maqsar, arlawq. Aqjeq mirnae nga, Daqyeqlav maqpar daef mae. Arlaqjaqshir nae kawv dzaq ghaq mae laer noeq mae, arlawq. Khoerngae nan uqbya byalar-awr nae sanqpaq arlaqjaqshir kuv-anr ir mae, arlawq. Arlaqjaqshir kuv ir-awr nae Miqyaer-euq tsawrhaq-or laer aqya ya laer kur ir mae, arlawq. Daefluf ma lor, jawrluf ma lor laer kur ir mae, arlawq. Khoerngae Daqyeqlav ngar jawrluf ma sanqpaq-or laer aernaeq mae, arlawq. Khoerngae povjawr-aq sanqpaq tiqpov taef-aer duiq laer laqkhaq caer lar-awr nae, aqyawf-euq meuqzaq aqyawf-euq mirkhanq zaqdeuq-anr kur-awr nae, yawhuiq yawmanr deuq-anr kur-awr Daqyeqlav-anr bi sheuqdov-euq mae, arlawq. Daqyeqlav-anr nyaef-anr-eu tsawrhaq deuq, Daqyeqlav-anr sheuqdov-eu tsawrhaq deuq, arlaqjaqshir kuv-anr nyaef maeq ngae nae mirtsaq maqgar duv ni tavtaf-aer yawqghaq yawq dzaq jir-eu mae, arlawq. Aerkhawf Daqyeqlav-anr bae arlaqjaqshir maqdzaq, arlawq. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-euq noeqtmq duq, Daqyeqlav-euq noeqtmq duq-aq mqmaq byav-ir daef Miqyaer pyeuf mae. Daqyeqlav-euq noeqtmq duq-aq sanqpaq maqngeur-a. Daqyeqlav-euq noeqtmq duq-aq tsawrhaq maqngeur-a. Daqyeqlav-euq noeqtmq duq-aq Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae, arlawq. Aqmeq. Heulof durni aqdui-euq daefzir lafkhoer jir heulof-aer noeqngae maqdov-eu jeq, aqcawq aqdui-anr yaeqbawq janrlar-eu jeq, aqcawq aqdui-anr jabu jadoer lar-eu, aqcawq aqdui-anr lavpyav lar-eu, aqcawq aqdui-anr janrdoer laf-eu, aqcawq aqdui-anr iqbax taqlar-eu, yawqha maqlaeq khawf yadaq-eu, heudeuq keuvle ngae noeqnae maqdov nya, arlawq. Nuima cawv mya, arlawq. Aerkhawf gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf tsawrhaq-anr ghaq maqghoe ni, tsawrhaqzaq-anr maqnoeqtmq ni, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer noeqtmq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer noeqtmq ngaejawr-aq, aqdui-euq gharduq buq-ir-eu garma Sanqpaq Miqyaer ma. Aqdui-euq noeqtmq duq-aq Sanqpaq Miqyaer ma. Aqduimaf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.